eso le llamo, para que tome fotos. Sí, de ahí encima estamos viendo, mira, la fila de árboles que están en llama. Pero ahorita era peor, era... Sí, es. ¿Y en qué parte es? Eso es ya de monjas, un poco para acá. Cuando parece eso que decía tanque, decía yo tanque...